On s'accorde? C'est bon? Bon, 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 ça va. Oui, oui, bien, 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 bien. Voilà. Mesdames et messieurs, un pot-pourri de musique classique, commençant avec du Beethoven. Page 5. Ça sonne classique, ça. Oh. Trop dur. Ça, je peux jouer sans problème. Mais classique. Classique avec Vivaldi. Oh. J'ai dit classique, petite escapade ici. On y va avec Johann Strauss. Oh, excusez. Un instant. Un mélange ici, je m'excuse. On y va avec un peu de pop, avec une pièce qui s'appelle Popcorn. Je ne sais pas jouer plus vite. Retour au classique.